Sama saja, Pak. Orang Barat, orang Jepang, orang Islam, orang kafir, orang musyrik, tangisnya satu saja. Tangannya terkepal, mukanya merah. Lah lalok sakali, Bapak. Mulai ambo ngaji, lah lalok. Dari Padang tu ambo datang, awak lalok. Jalan. Konon ko eleh suaro ustaz mangaji ndak? Jamaah Masjid Ghufron. Itulah lalok se jamaah ko sado lah. Sadang co itu suaro ustaz, di muko lo duduaknyo, lalok je. Mangalah datang ka musajik. Jan lalok ndak, Bu? Ya kan? Kalau lalok, ambo assalamualaikum sajo lai. Jo itu mancaliak ambo. Yang saya hormati Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Ghufron yang saat ini berada di Batam. Beliaulah yang langsung menjemput saya dengan Pak Haji Syukri, Pak Haji, hah? Bapak Haji Erizal ke Padang. Tetapi dia mendapatkan suatu nikmat bahwa beliau dimutasikan ke Batam, tentu saja jabatannya naik ini. Beliau adalah Ananda Izamiyah yang lahirnya tahun 1973. Jadi anak saya. Jadi walaupun dia kepala PU, saya ndak panggil bapak. Saya panggil nama saja. Karena dia sama dengan anak saya umurnya. Mudah-mudahan di tempat yang baru, dia semakin eksis, keluarganya bahagia, anak-anaknya jadi anak saleh. Saya lihat di video call tadi, dia menangis. "Pak, maaf ambo yo, Pak. Ndak bisa ambo mandanga Apak mangaji. Ndak baa doh, Nak." Itu kalau anak jo bapak tu, Pak. Mudah-mudahan Allah memberkahinya dan memberkahi kita semua ini. Amin ya Rabbal. Yang dihormati sagalo niniak mamak, baiak niniak mamak urang Malayu, baiak niniak mamak urang Minang. Itu sairiang tabuah jo pageh, tungkek ciek, tuga ciek. Artinya apa? Ya kan? Bahwa orang Melayu dan orang Minang itu adalah saudara serumpun. Agiah-agiah ndak bacarai. Orang Minang banyak hidup di bumi Melayu Lancang Kuning ini, Pakanbaru Kota Batuah, Pakanbaru Kota Madani. Mudah-mudahan Allah memberkahi penduduknya semuanya. Amin. Yang dihormati sagalo niniak mamak urek tunggang, nan bacurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Semoga pimpinan-pimpinan suku yang tardiri dari niniak mamak ini tetap berbadan sehat dan bermental kuat, dapat mewariskan akhlak yang baik kepada anak kemanakannya. Amin. Nan ambo hormati Bundo Kanduang, Wirid Yasin. Ibu-ibu PKK Dharma Wanita. Juga saya tidak tinggalkan ibu-ibu kapalo julo-julo. Semuanya disebut bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, kok mati untuak banazar. Urang nan cadiak candokio, tahu di dahan ka maimpok, abeh jo rantiang ka mancucuak. Itulah baliau bundo kanduang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, arum satahun pajalanan. Dek abat baliau batanak, puntuang dielo disuruti, kayunyo kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Lorong dek nasi nan ditanak, bareh sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak. Masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sariaunyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, 5 abad taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu nan tukang masakkan kami, tadi ambo makan jo pangek padeh dagiang, jo ayam bumbu, jo anyang antimun, toge, dan kacang panjang. Karambia untuak kinconyo harum, ditambah jo ikan salai yang barasal dari Sungai Siak. Kemarin yang baru dapat digoreng, saya memakannya di Kampar, atau disebut juga kabupatennya apa itu? Ah, ya, Kabupaten Kampar, kemudian Desa Sungai Paga. Jadi Riau lah banyak ditampuah dek urang gaek ko dalam ari 1 tahun ko. Ba mangko itu, kini baru ustaz ko ka Riau, nyo lah bauban mangko viral. Ya kan? Kutiko mudo, urang Riau ndak tahu, urang Bengkalis ndak tahu, urang Batam ndak tahu, urang Pakanbaru ndak tahu. Nyo masuak ande anak-anak ambo ka YouTube. Nyo caliak dek urang. Ah, kecek urang banyak, kito undang jo lah Ustaz Kalera ko ka musajik. Mako sampailah ambo ka musajik Gufron malam kini. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Tapi jan optimis bana, karano nanti mati juo. Caliaklah. Bara nan ka sehat awak mati. Ustaz Ristawardi mati. Ustaz Abdul Samad mati. Ustaz Mustafa Umar mati. Ustaz Dasman Yahya mati. Ustaz Khalid Basalamah mati. Presiden mati. Labiah-labiah nan agak kuruih tu, Pak. Para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, karena semuanya kita akan mati, apa kata ayat tadi? "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Hendaklah setiap diri kita ini tahu, sudah berapakah persiapan bekal untuk hari esok. Kenapa harus begitu perhitungan kita dengan cermat? Saya sebulan yang lalu diundang mengaji ka Duri. Ciek sajo, Pak. Ini terkait emosional dengan anak saya, sama dulu di pesantren Diniyah Putri di Padang Panjang. Ayah, datang jo ayah ka Duri yo. Nyo ambo nan ketua musajik. Ketua musajiknyo padusi, Pak. Ya kan? Mungkin laki-laki sinan ndak ado baminat jadi ketua. Kan? Iko karajo ndak bagaji, kato cek. Ado gunonyo, kato cek. Ya kan? Jadi, apabila seseorang telah mengukur dengan materi, maka dia akan malas mengurusnya. Jadi, pangurus musajik Ghufron ko, ko urang-urang nan ka masuak sarugo. Ya kan? Ambo liek tadi ado basi-basi tagak, ko ka dibangun musajik ko ciek lai. Mangko malam kini baiko curito ambo untuak mangumpuan nimpak manyudahan bangunan tu ah. Bisa ndak malam kini kito kumpuan pitih untuak panyudahan itu? Nyo tu, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Ya kan? Untuk hari esok. Karena hidup di dunia ini, yang saya dengar di dalam pengajian Buya Hamka, dalam OTW saya dari Padang ke Duri itu, apa kata Buya Hamka? Setiap anak yang dikandung oleh ibunya sampai 9 bulan 10 hari, ketika roh akan ditiupkan ke tubuhnya, anak itu seragam jawabannya. Sama pendapatnya. Walaupun sekarang ada dia yang musyrik, ada dia yang kafir, ada dia yang munafik, ada dia yang Kristen, ada dia yang Hindu, ada dia yang Islam, ada dia yang Buddha, ada yang tidak beragama sama sekali. Itu ketika roh akan ditiupkan ke tubuhnya, semua anak itu menjawab pertanyaan Allah begini, "Alastu birabbikum? Apakah kamu mengaku bahwa saya ini Tuhanmu?" Semuanya menjawab, Donald Trump, Joe Biden, Stalin, Hitler, Firaun, Namrud, Pak Soekarno, Pak Soeharto, Pak SBY, Ristawardi, Abdul Samad. Semuanya menjawab, qalu, berkata semuanya. Qalu bala syahidna. Semuanya menjawab, "Benar, ya Allah, Engkau Tuhan kami, kami jadi saksi, ya Allah, dan kami akan menyembah dan mengabdi kepada Engkau." Tapi setelah mereka lahir ke dunia, ndak semuanya menepati janji. Nah, ini bisa kita lihat ketika dia lahir, tangisnya itu seragam, Pak. Sajak dari Nabi Adam nan indak, karena Nabi Adam ndak punyo ayah jo induak. Yang dihamilkan oleh ibunya, ketika lahir itu, biar dia orang Barat, orang Jepang, orang Australia, orang Indonesia, orang Riau, sama saja tangisnya. Ya, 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 ya. Tangannya tergenggam, mukanya merah, kakinya terangkat. Kenapa? Karena dia takut apakah janji ini akan tertepati atau tidak. Makonyo mangea. Ado ibu-ibu salamo ko malahian anak bayi nan tangihnyo itu, "Mama, ndak jadi ambo pai ka pasa doh, awak ndak dibalian kue doh." Lai ado anak lahia lagi tangih cak itu? Ndak ada. Sama saja, Pak. Orang Barat, orang Jepang, orang Islam, orang kafir, orang musyrik, tangisnya satu saja. Ya, tangannya terkepal, mukanya merah. Lah lalok sakali, Bapak. Mulai ambo ngaji lah lalok. Dari Padang tu ambo datang, awak lalok. Jalan. Konon ko eleh suaro ustaz mangaji ndak? Jamaah Masjid Ghufron. Itulah lalok se jamaah ko sado lah. Sadang co itu suaro ustaz, di muko lo duduaknyo, lalok yo. Mangalah datang ka masajik. Jan lalok ndak, Bu? Ya kan? Kalau lalok, ambo assalamualaikum sajo lai. Jadi itu mancaliak ambo. Ya kan? Jadi, semua kita ini terikat janji dengan Allah akan patuh kepada-Nya. Tapi, ndak semuanya seperti itu yang terjadi. Ya kan? Jadi, bagi kita yang telah berusaha, kita akan berusaha ini, Pak. Iblis tetap juga berusaha menyesatkan kita. Berapa taatnya kita, Pak, berapa ilmunya seorang kiai, berapa tingginya pengalaman seorang ulama, iblis akan datang menyesatkannya. Itu harus disadari. Makanya setiap saat kita ta'awuz kepada Allah. A'udzubillahi minasy syaitanir rajim. Kalau ada ingin membaca lagi yang lain, u'idzuhu bil wahidis samadi min kulli syarri hasada. Aku berselindung kepada Engkau, ya Allah, yang Maha tempat meminta bagi kami, tempat kami bergantung dari kejahatan setan yang dengki kepada kami. Jadi, dasar setan menyesatkan kita ini, Pak, satu saja, dengki. Apa yang mereka dengkikan, ya kan? Karena mereka ndak dipercaya oleh Allah jadi khalifah. Padahal secara urutan umur, mereka lebih tua dari manusia. Mereka diciptakan lebih dulu oleh Allah. Tapi Allah ndak percaya dia jadi khalifah. Allah itu menyampaikan kepada malaikatnya, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Saya akan menjadikan manusia di muka bumi menjadi khalifah. Kalau Bapak ndak percaya bahwa Allah hanya percaya kepada manusia untuk jadi khalifah, lihatlah calon-calon legislatif yang telah ada fotonya di tepi jalan. Biar dari Demokrat, biar dari Nasdem, biar dari PDIP, biar dari PSI, biar dari PAN, biar dari Partai Umat. Ndak ado nan dibilih ciek je doh, urang sajo. Kenapa iblis tidak pede membuat baliho? Karena dia ndak dipercaya oleh. Jadi, yang dipercaya oleh Allah tu manusia. Kalau ado adiak-adiak ambo, anak-anak ambo nan mudo tapiliah baisuak, Allah dek lah picayo ka awak jadi khalifah, bana-banalah karajo tu nan disuruah Allah. Iko banyak, Pak, kutiko nyo ka dipiliah, pai ka musajik, nyo bao lapiak anam guluang. Iya kan? Kiro urang mamiliah, ndak dapek nyo suaro sinan, nyo japuik lo lapiak ko baliak. Ya kan? Ah, ini orang tidak ikhlas. Mujua lai lapiak kok semen tu babunyo pulang. Ini, iya kan? Jadi Allah percaya kepada kita. Kami doakan adinda, ananda, keponakan saya yang akan maju, saya doakan terpilih. Amin. Tetapi peganglah amanah itu menurut aturan Allah. Ado jo, Pak, kutiko inyo ka dipiliah tu, nyo bagi-bagi ayat kursi. Lah duduak nyo ayat ilang kursi se nyo amanah. Lalu ka tampek inyo dipiliah dulu, nyo naiakan ka cotonyo ka ateh. Ndak ado manyapo urang nan di lua. Padohal nan manduduakannyo sinan adalah orang banyak ini. Ya kan? Jadi khalifah itu bagaimana? Berbuatlah dalam amanah yang dipertaruhkan kita mengambilnya dari suara masyarakat, sekarang kita telah dapat, maka dijalankan amanah itu menurut aturan Yang Maha Kuasa, yaitu Allah. Karena kekuasaan kita 5 tahun itu hanya dipinjamkan oleh Allah. Bisa sajo 5 tahun nan ka tibo ndak tapiliah lai. Urang-urang ustad sabagai kami ko, Pak, ado jo nan sato maju. Ha, nan biasonyo nyo rajin pai wirid, lah tapiliah, ndak ado lai. Khutubah Jumaik ndak datang, alasan reses, dinas luar. Ya kan? Ndak ado lai. Wirid baranti. Ya kan? Sabab nyo kaji, gadang uang reses daripado amplop musajik. Tu kajiannyo lai pitih jo. Ah, ndak pai-pai nyo khutubah lai. 5 tahun nan ka tibo, ndak nyo piliah dek urang. Ya kan? Malamar lo ka musajik, ndak ditarimo dek pangurus lai. Nah, itu tu lah. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Salamo 5 tahun tu, indak pulo tabuek rumah bagai. Nan nyo bali oto, bautang lah tu. Ha, ini bapak-bapak. Kironyo ndak tapiliah, utang oto alun lansai, nyo ambiak lah dek urang biliak. Ah, sudah tu bini lari jo pacar lamonyo. Oi, tambah sansaro. Jadi, banyak masalah nan ka ditamui dek manusia ko, kalau nyo mamacik amanah, tapi tidak mau kaum muslimin dengan benar memegang amanah itu. Maka apa yang dia dapatkan akan membawa kesengsaraannya dalam hidup. Itulah sebabnya kita disuruh hijrah. Karena dalam sejarah, Pak, Nabi hijrah itu menang, bukan kalah. Jadi, kalau ada yang salah-salah selama ini kita lakukan, kita hijrah. 1445 sekarang. Kalau kita yang hidup, kan gembira awak, Bapak. Deh, lai panjang jo umua ambo, lai iduik juo ambo di tahun baru 1445, Pak. Tapi sebenarnya ajal kita semakin dekat. Umur dan usia kita bertambah panjang, ajal kita semakin dekat. Kini awak kan sehat sadonyo ko. Abih labiah ambo tadi dapek ikan salai tu, batambah kesehatan ambo ni. Iya kan? Tapi bisa ndak sasudah mangaji ko, tangah malam iko, salah satu dari awak maningga? Bisa ndak? Bisa. Pagi subuah bisuak, a kecek pangurus Masjid Gufron ko, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah kita yang mendengarkan tausiah di Masjid Gufron tadi malam. Jam 00 dini hari, beliau terjatuh di kamar mandi, diangkat oleh anak keluar, tiba di ruangan tengah tidak bernapas lagi. Sekarang jenazah di rumah duka, sudah salat subuh ini, mari kita pergi melayat bersama-sama. Ah, itulah tanyo batanyo awak. Sia ningga, sia ningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Ah, itu contoh sajo. Jan takuik lah nan basanda, basanda. Jadi bisa saja begitu. Makanya ketika kita sehat ini, jangan dibuang-buang waktu, hijrah kepada yang lebih baik. Ibu, Bapak, kalau pengurus berencana ya, dengan organisasi kemakmuran masjid ini, itu untuk apa sebenarnya? Memperluas bangunan. Karena masjid kita ini hendaknya semakin asri, semakin indah. Kalau untuk jamaah Masjid Gufron, ini sudah ramai ini datang. Iya kan? Tapi kalau dimasukkan jamaah ini ke Masjid Raya Sumatera Barat, ko alun sampai duo saf. Alun sampai duo saf. Ah, tapi untuk masjid kita ini sudah ramai. Ada pula di luar, Pak? Ada. Alhamdulillah. Kalau ingin melihat saya wirid, kan ada di YouTube. Untuk apa diundang lagi? Jadi semua pengurus masjid, ya kan? Semua kita-kita yang telah terbiasa salat berjamaah, kita tahu bahwa mendengar wirid di YouTube beda dengan datang ke masjid. Nah, saya yakin kan ada jamaah masjid, musala, masjid tetangga, ya kan? Ya kan? Ada ndak masjid lain ke sini kini? Ada. Kalau ndak, ndak sarami ko, ko doh. Iya kan? Nah, jadi ada jamaah masjid lain, masjid tetangga, musala. Iya kan? Dan ada juga mungkin jamaah ini, mudah-mudahan tidak begitu. Ada nan sakadar mancaliak ustaz sajo. Nan kaji ustaz ko ndak ka nyo danga, ya kan? Bisuak nyo buek juo ka lamak dinyo baliak. Ya kan? Indak baamalan kaji ustaz patang, kawan, kecek temannyo. Kaji-kaji nan dahulu jo tu mah. Kalau dipaturuikan kecek ustaz tu ndak bisa manggarik awak. Kok iyo salah awak, masuak narako kalek samo-samo ndak awak sorang sajo. Yo, kalau lah co itu tekad tu jo awak. Memang masuak narako tu ndak ado sorang, basamo-samo. Tapi lai talok. Ibu-ibu mudah sajo, ndak usah masuak narako kini lai. Bisuak kan mamasak. Kok mambuek gulai, mambuek asam padeh, manggoreang baluik, iya kan? Mambuek asam padeh ikan patin, ikan bawang. Ha. Kan ado sendok nan masuak santan angek tu, tu. Kapik jo katiak ka 5 minik. Ni kan. Kalau indak ka Sijunjuang ratok tu. Lapeh ka Pulau Kijang ni. Itu baru sendok angek, apalagi neraka. Ya kan? Jadi, ndak usah kita tiru itu. "Wa na'udzubika min sakhatika wa nar." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari kedahsyatan api neraka. Karena api di dunia ini dibasuh 100.000 tahun masih panas lagi sampai sekarang. Apalagi api neraka. Jangan kita takbur-takbur masalah api neraka ini. Kaum muslimin, para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, apa yang kita berikan untuk jalan Allah, itu bukan pahala saja akan diberi oleh Allah. Ya kan? Tapi akan diganti oleh Allah benda-benda itu kembali. Kita lihat, ketika orang hijrah bersama Nabi ke Madinah, itu orang Arab Makkah itu rata-rata saudagar, Pak. Sampai sekarang kita lihat, saudagar ini kelebihannya dari petani apa? Labiah-labiah kalau petani di kampuang ambo, kan petani ubi nyo, Pak, kacang tanah. Kalau di Riau ko diagiah dek Allah, tanah bisa mananam sawit. Kalau di Baso ndak bisa doh, Pak. Daerahnyo dingin. Ndak bisa sawit ditanam sinan. Maka tanaman muda tu acok, Pak, ketika panen harganya turun. Jadi orang tani tu, Pak, indak taruih dompetnyo baisi pitih tu doh. Tapi dinyo lah tabiaso lo model itu, ndak baa. Karena dia tidak pernah pergi ke tempat yang ramai. Orang berjualan, saudagar itu bapitih taruih. Walaupun pitih itu pitih modal. Nah, namun bisa dipakai sebentar. Apa keperluan kita? Ya kan? Para jemaah, orang yang pergi hijrah itu ada yang punya toko delapan pintu, ada yang punya kebun korma 1.000 hektar. Itu ndak bisa dibawa karena kita dikejar oleh musuh, yaitunya kafir Quraisy. Jadi yang dibawa iman. Makanya hijrah di zaman Rasulullah itu, kalau kita baca Al-Quran yang diturunkan Allah kepada Nabi, siapa yang pergi hijrah bersama Nabi itu? Bukan sembarangan. Walladzina amanu. Orang-orang yang beriman. Orang yang beriman itulah yang mampu berhijrah. Baru sesudah itu, wahajaru, dan mereka berhijrah, wajahadu, dan berjihad, fi sabilillah, bi amwalihim wa anfusihim, dengan harta mereka dan diri mereka. Karena mereka yakin bahwa Allah itu Maha Kuasa, Allah itu Maha Penolong, Allah itu Maha Kaya, mereka pergi membawa tulang lapan karek se ka sinan. Kaki, tangan, siku, mato kaki, pao. Itu saja. Tapi tiba di Madinah, apa yang terjadi? Karena mereka taat, cinta kepada Allah dan Rasul, Orang Madinah itu juga kaya-kaya ternyata, Pak, yang telah Islam itu. Saudaraku yang datang dari Mekah, jangan cemas. Kebun korma kami 20.000 hektar, separuhnya untuk kalian, separuhnya untuk kami. Binatang onta, kerbau, kambing, domba kami jutaan ekor, sebahagian untuk saudara kami yang datang dari Makkah dan sebahagiannya untuk kami. Bini kami, bini indak. Ya kan? Itu. Ah, begitu. Akhirnya, orang yang membawa iman tadi, yakin seyakin-yakinnya, diganti hartanya yang tinggal itu oleh Allah. Terbentuklah ukhuwah Islamiyah antara Muhajirin dan Ansar itu. Maka kaum muslimin yang terhormat, di sanalah berdiri yang pertama nama kotanya dulu Yasrib, sekarang yang kedua diganti namanya dengan Madinatul Munawwarah. Kita ingin pula seperti itu, maka orang Pakanbaru, di samping dulu kota bertuah, ditambah lagi sekarang kota Madani, itu berasal dari nama Madinatul Munawwarah. Mudah-mudahan kita seperti itu juga di negeri kita ini, Pak. Kalau kita mau meniru hijrah Rasul dan hijrah para sahabat. Kabanyakan awak kini hijrah ganjia lo, Pak. Batingga bini tuo, awak di rumah bini mudo sajo lai. Ah, tu kan pindah jo namonyo. Hijrah jo. Tapi hijrah ndak salasai model itu tu. Ya kan? Di rumah bini tuo ko ado anak baranam batujuah. Nyo sadang kuliah, Pak. Sadang di SMA. Ya kan? Ah, nampak lo padusi rancak ciek lai, nikah lo awak sinan. Dek bini nan baru ko yo mudo, kuliknyo tagang, ya kan? Dia bahenol, bentuknya cantik, nan lah bantuak taruang bawok ko batingga sinan. Anak banyak sinan. Ah, basobok di simpang Pasa Bawah tu, ah. Dek istri, Da, ambo ndak malarang Uda babini tu. Sabab dalam Al-Quran, laki-laki berhak nikah dua, tiga, empat. Saya juga tahu itu. Tapi pulanglah Uda, kalau ndak ka bergaul suami istri, malah indak malah. Tapi Uda pulang. Bayarkan nafkah lahir untuk anak-anak kita. Anak kita sedang butuh biaya, Da. Ya kan? Nan kecek suaminyo nan kurang aja tadi. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo, Diak. Uda lah babini ciek lai. Ah, tu hijrah jo namonyo. Tapi hijrah yang tidak benar, yang tidak betul. Jadi hijrah itu yang dilakukan oleh Rasulullah dan para sahabat. Penuh dengan resiko, penuh dengan tantangan, taruhannya nyawa, tapi dilalui oleh Nabi. Apakah berhasil orang kafir menangkap Nabi untuk dibunuh? Menangkap Nabi untuk dirantai? Menangkap Nabi untuk ditahan? Tidak. Kenapa? Allah membantu beliau. Ado lo urang batanyo, urang-urang kapia ko nyo, kok nyo bunuah se dek Allah, baa nyo, Ustaz? Mati se nyo sadonyo. Ndak ado jihad awak, Pak. Tu maracak kudo pandai awaknyo, samo urang sado, urang bisa. Jadi hidup ini harus berjuang. Anak bujang se bara nan ka gantengnyo, kalau aniang-aniang se basuo jo anak gadih, indak ka dapek bini tu, cek. Saindak-indaknyo batanyo, "Kama Diak, bara nomor HP, di ma Diak tingga?" cek. Ya kan? Batanyo, jo bantuak harimau damam se ka anak gadih. Nah. Ya kan? Sabab padusi sadonyo banyak pamalu, harus dimulai dek awak. Lai tadanga dek kalian nan bujang-bujang tu? Jan aniang-aniang tu bitu, di dakek cewek ko. Iya kan? Iya kan, saindak-indaknyo bituannyo. Psst. Itulah mancaliaknyo galak. Hanyo tando yo awak tu, Pak. Ha, ko uda nan manyude ko ganteng urangnyo. Hanyo salidik lah di ma awak tingga. Ya kan? Ah, beko lah samo-samo amuah, nikah lah, jan pacaran. Kecek Ustaz Samad, urang pacaran ko abih hari 5 tahun samo jo kredit Honda. Tu kecek Ustaz Samad. Ah, ibarat urang mamasak gulai kalio, lah nyo cubo-cubo jo kuah ko. Alah pucek se dagiang. Dek acok mancubo kuah kalio ko talonsong. Iya kan? Lai tahu talonsong. Iya kan? Nah, berzina. Awak pacaran baru hamil. Orang tua khawatir akan dapat malu, tapi juga malu. Dinikahkanlah anak ini, sedangkan dia sudah berisi perutnya 4 bulan. Ya kan? 5 bulan, 6 bulan. Ah, sudah tu, sudah nikah, 3 bulan lahia anak padusi. Nyo agiah namo Siska, siap sabalum kawin. Ini banyak terjadi zaman sekarang. Untuk itu, kepada ananda kami yang perawan, ya kan, hati-hatilah, nak. Kalau laki-laki mancilok, inyo ndak mambao. Tapi kalau padusi mancilok, inyo mambao. Kalau ini sudah terjadi, kita sama dengan payung di Sumatera Barat, tuduang namono. Baa payuang ko, Ustaz? Payuang nan rancak tu bisa dikambang. Tapi kalau anak gadih lah hamil dulu sabalum nikah, tu samo jo payuang tagajai pasak. Indak ka kambang-kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo. Ini kalau terjadi, maka kita hijrah dari pacaran. Jangan terus kalau sudah sama jatuh hati, langsung menikah, kita dapat yang orisinil. Ya kan? Tapi kalau pacaran 6 bulan, ah, tu ndak. Lah pucek gulai kalio tu. Ndak samalero rasonyo. Ya kan? Ah, jadi kalau ada anak-anak muda kami yang suka pacaran, hijrahlah. Jangan pacaran juga, langsung menikah. Kami ndak ado, Ustaz, apo, bisa timbul cinta. Yang menimbulkan cinta tu Allah, nak. Apak dulu ka nikah, ya kan? Nyo jodohan dek ayah jo induak jo anak mamak. Dek lah lamo di Padang, lah lamo ndak basuo anak mamak ko. Ya kan? Ah, kecek ayah ambo, kang caliak dulu anak mamak tu, ndak usah lai. Lai ndak lupo, Pak, kalau ambo caliak dulu maso ambo ka Padang, anak mamak ambo tu rambuiknyo garitiang yo, Pak? Iyo. Galaknyo bapiciang yo, Pak? Iyo. Giginyo aluih-aluih jo gigi mancik yo, Pak? Iyo. Galaknyo bapiciang yo, Pak? Iyo. Ya kan? Lah batamu jo ambo sudah nikah ko iyo mode itu, bapak-bapak ibu. Jadi ambo, walaupun nyo lah maningga, ambo mandoa ka Allah taruih, "Ya Allah, masuaklah ka sarugo istri ambo. Lepaskanlah dia dari fitnah kubur dan azab neraka. Terimalah amalnya, ya Allah. Dan kalau nanti masuk sorga pula saya dengan izin Engkau, itu jolah bini ambo, ya Allah." Tu doa ambo, Pak. Tunggu ndak ambo ganti-ganti sampai kini. Kan? Ba mangko itu keinginan ustaz, bini ustaz di sarugo. Nyo rancak, Pak. Hanyo baumua 19 nanti di sarugo baliak. Mati kalau umua 64 lah. Kalau masuk sorga, Pak, perempuan itu kembali seperti anak gadis umur 19. Kulitnya putih bersih, tingginya 60 hasta. Beda dengan kita laki-laki, kita 70 hasta, kulit putih. Wajah 25 tahun. Perempuan kulit putih dan jangkung, wajahnya 19 tahun. Jadi, nama nan itam-itam kaliang ko saba sajolah. Nanti kalau lai masuak sarugo, putiah. Tapi kok masuak narako, tambah kaliang. Tabaka. Atu nama nan pendek-pendek ko saba sajo. Nanti di sarugo jangkung. Ya kan? Jadi rancak istri ustaz, ustaz. Manuruik ambo, yo, Pak. Ambo ndak minta persetujuan apak lah. Karena cantik itu relatif menurut mata yang memandang. Ya kan? Ibu-ibu, siapa laki-laki terganteng di dunia? Suami saya. Alhamdulillah. Jangan orang lain dikatakan ganteng. Siapa perempuan tercantik di dunia, Pak? Jawablah, istri saya. Kalau ndak cantik menurut kita, kita pasti tidak mau dulu menikah dengannya. Dan tidak ada penyesalan hendaknya dalam hati siapa saja yang nikah dengan kita. Kenapa? Kita menikah itu izin Allah. Artinya apa? Kita dijodohkan Allah. Jadi ibu-ibu jangan ada, kalau ada sedikit hati tersinggung, ndeh manyasa bana den kawin jo uda. Itu artinya kita mengupat kepada Allah. Kalau ada yang tidak betul apa yang dia lakukan, lihat dari sudut yang lain. Ya kan? Pasti banyak kebaikan yang lain dari kejahatan yang ada di tubuhnya. Banyak kebaikan-kebaikan lain. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi dalam segala hal kita di tahun baru ini hijrah. Karena tahun hijrah ini mengingatkan kita, Pak. Kalau di Hijriah, umur saya sekarang sudah 73. Tapi di Masehi baru 71. Jadi tahun Masehi ko nyo obok-obok waang mudo tu. Tahun Hijriah nyo ingek awak, waang lah gaek. Dakek-dakek lah ka musajik lah. Jadi tahun Hijriah ini benar. Nanti lihat Bapak Ibu, ketika 15 hari bulan ini, dia akan bundar itu purnama. Sekarang masih belum bundar. Nanti sudah lewat 15 hari, dia menyusut lagi. Dan bulan itu jadi ukuran. Bara bulan lai apak ka nikah, Pak? Toko apak nan baru tu pabilo ka dimasuakan galeh ka dalam? Ya kan? Oto apak nan lamo tu bulan a ka apak jua? Nan baru bulan apo ka apak bali? Anak apak lah bara bulan umuanyo? Lai ado urang batanyo, bara matoari umua anak apak, Pak? Ya kan? Bara bintang umua anak apak, Pak? Ndak ada. Yang ada itu bara bulan. Dan bagi orang nelayan yang akan pergi menangkap ikan ke laut, yang jadi pedoman bukan matahari, tapi bulan. Kalau hari kalam, bulan tu lah hilang, itu ikan akan banyak. Kenapa? Itu bukan sihir, bukan tenung, bukan ramalan. Karena ikan suka melihat cahaya. Kalau hari terang bulan, Pak, 15 malam bulan itu, itu hari terang bulan itu air laut bersinar, maka ikan itu saling mengejar cahaya, maka dia tidak berkumpul dalam suatu titik. Tapi kalau hari itu kalam, ndak ado cahayo bulan, kapal penangkap ikan tu kan punya lampu, Pak. Maka ikan itu menuju lampu tadi. Dia berkumpul di sekitar kapal itu. Ah, makonyo serakan dek nelayan tadi lai jariang. Jadi kalau nelayan ko, Pak, jariangnyo masuak se ka dalam lauiknyo. Di awak kan lamak na jariang ko. Adonyo ndak. Nyo buang se ka lauik. Dek nelayan ko ciek se pantangannyo. Dibuang ka lauik buliah jariang, tapi dipanggang jan. Apo doh di awak panggang jariang ko nan harum tu ditokok diagiah samalado, ya. Ado urang ka lauik ndak buliah jariang ko dipanggang. Bu, lai ndak mangantuak ibu? Ambo buek teka-teki ciek buliah? Ma nan tuo ondeh-ondeh jo lamang? Ah, Ah, ko lah maliek YouTube mah. Yo tuo ondeh-ondeh, Bu. Bab itu, keteknyo lah bauban. Lamang lah gadang babaduang nyo lai.